Nous venons pour que Dieu nous parle. Nous ne venons pas, oui, c'est vrai. Euh, On veut que Dieu, mais nous venons d'abord pour écouter sa parole. Parce que Dieu lui-même dit que je vous ai envoyé la parole pour vous guérir. C'est la parole d'abord. Aujourd'hui, dans les combats spirituels, les gens pensent que le combat spirituel, c'est faire tomber les gens. Ça fait partie. Oui, ça fait partie. Mais tu ne seras pas délivré tant que tu ne sais pas de quoi tu souffres. Le combat spirituel commence d'abord par maîtriser la parole. Okay? Quand nous avons fait l'enseignement sur les oreilles, on a dit ici, on a lu un verset qui nous dit, si tu n'écoutes pas la parole, même ta prière, c'est une abomination devant Dieu. Hein? C'est ça. Hein? Donc, il faut d'abord écouter. Ce que tu as mal entendu, c'est Satan qui va le compléter. Il faut bien écouter ce que Dieu te dit. Donc, soyez attentifs à tous les versets qui nous auront à donner. Tout ce que Dieu va nous inspirer à faire, il faut être attentif à cela parce que votre guérison passera par là. Vous comprenez? Vous aimez les gens, aiment seulement le feu, feu, feu au nom de Jésus. Oui, c'est vrai. Mais si tu ne sais pas de quoi tu souffres, même les meilleurs médecins ne peuvent pas te soigner. Hein? Le meilleur médecin ne te soignera que s'il t'envoie faire les examens. C'est là où il saura te prescrire les médicaments. Amen. C'est pourquoi vous voyez, il y a des gens, on fait la délivrance pour lui aujourd'hui. Il va dans une autre église, il va tomber. Il raconte un autre pasteur, il va tomber. C'est parce qu'il ne sait pas comment les démons entrent dans sa vie. Et le combat spirituel commence d'abord. La première étape du combat spirituel, c'est la prise de conscience. Il y a des gens qui ne sont pas conscients de leurs problèmes. Ok? Les problèmes spirituels, et toi tu prends ça dans le sens des combats physiques. Ça ne marche pas. Ok? Tu dois être d'abord conscient. Il y a des gens qui sont inconscients de leurs problèmes. Totalement inconscients. Ils ne savent même pas de quoi ils souffrent, c'est quel est leur problème. Ils ne savent pas. Mais tu dois être conscient, il y a quelque chose qui ne marche pas. Beaucoup de gens souhaitent vivre dans l'esclavagisme. Ok? Que d'être libre dans la souffrance. Je vous ai dit ici, pendant l'esclavagisme des États-Unis, les Noirs américains, il y a de cela qu'on leur avait dit que non, vous êtes libres. Mais ils se disaient, mais si je suis libre, qu'est-ce que je vais manger? Au moins chez mon maître ici, j'avais à boire et à manger. Hein? Et pourtant, la loi était déjà là pour dire, on a aboli l'esclavagisme. Beaucoup de gens souhaitent rester esclaves de Satan en n'ayant pas de problème dans la vie. Ok? Que d'être libre et d'avoir des problèmes avec Satan. Nous sommes de ceux-là qui avaient choisi la deuxième proposition. C'est comme ça les musiciens chez nous, qu'est-ce qu'ils disent? Ils disent, si tu ne marches pas, si tu ne rencontres pas Satan, ça dit tu marches avec lui. Moi, j'ai entendu des pasteurs, ici à Montréal, un pasteur qui dit, non, il faut laisser Satan tranquille. J'ai entendu ça. J'étais dans cette église, je suis entré dans cette église-là, j'ai entendu, on ne m'a pas dit. Je ne vais pas citer les noms parce que vous les connaissez. Et il dit, laissez Satan tranquille là où il est. Oh! Est-ce que tu connais vraiment ce que... Tu connais ton identité? Donc tu penses que Satan c'est ton ami? Donc tu ne sais même pas à quoi tu t'es engagé là. Amen. Donc la première étape c'est la prise de conscience. Mais la prise de conscience ne suffit pas. La deuxième étape, il faut aller de l'avant, il faut chercher des solutions. Il faut chercher des solutions. L'enfant prodigue, oui, il était conscient qu'il avait dilapidé tout son argent, qu'il avait mal fait. Mais il a pris la décision de retourner chez son père. C'est en cherchant. C'est vrai que tu vas commencer à chercher à gauche, à droite, mais un jour tu vas arriver à la solution. On cherche, on se cherche. C'est pourquoi, moi je dis aux gens, je ne forcerai jamais quelqu'un à rester avec moi. Jamais. Je ne force jamais quelqu'un. Les gens que Dieu m'a envoyés pour que je puisse les encadrer, ils sont toujours là. Il
Ils peuvent se fâcher contre moi un jour, 2 jours, 1 mois, mais après ils reviennent toujours. Hein? Personne ne vole les bandimi des autres. Il n'y en a pas. Oh non, bah il vient bandimi. Non, c'est pas vrai. Hein? Amen. On ne peut pas voler. Est-ce que toi tu peux voler mes enfants? Jamais. Tu peux tout faire là pour que mes enfants t'aiment. Mais à un moment là, ils diront que non, papa Aurélie c'est notre papa. Tu ne peux pas voler les enfants de quelqu'un. Hein? Quel que soit ce que tu es. Amen. Donc, nous allons commencer notre prière. Je vous dis, soyez toujours attentifs aux choses qu'on vous enseigne. Vous comprenez? Parce que si on veut impressionner les gens, vous allez commencer à passer chez moi ici. Je vais vous imposer la main, vous tombez par terre là. On chasse les démons. Mais quand vous apprendrez qu'il y a un pasteur qui est venu faire séminaire quelque part, vous y allez. On va vous imposer la main, vous allez tomber encore. Et vous irez encore ailleurs, vous allez tomber. Et ça sera comme un jet de ping-pong. On ne fait pas le jet de ping-pong avec Satan. Amen. Amen. C'est pourquoi vous voyez beaucoup de chrétiens quand ils meurent brusquement. Parce que Satan, il va vous expédier vite. Il sait que si tu lances une maladie, on va prier pour toi, tu vas guérir. Observez bien, beaucoup de chrétiens quand ils meurent brusquement. Hein? Vous voyez, quand on a attrapé Samson, aussitôt qu'on l'a attrapé, on l'a crevé les yeux. Hein? Aussitôt qu'on lui a attrapé, on lui a coupé les cheveux, hein? On lui a crevé les yeux immédiatement. Parce que si vous le laissez là, il peut avoir les forces de ses moyens. Ouais? Donc, ça veut dire qu'un chrétien peut mourir une mort qui ne vient pas de Dieu. Oui. Ah oui, bien sûr. Bien sûr. Quand nous parlons de l'onction, il ne faut pas perdre l'onction, pas même une minute. Hein? Il y a une différence entre le pouvoir et l'autorité, non? Hein? L'autorité vient du fait que tu as donné ta vie à Christ. Tu as l'autorité sur les démons. Mais le pouvoir, c'est l'onction que tu as. Et l'onction ne vient que par le Saint-Esprit. Par ta vie de prière, par ta vie de consécration, par la discipline que tu te donnes toi-même. Là où tu es sans témoin. Hein? Oh, j'ai pris, oui, tu pries samedi, oui. Mais toi-même individuellement, chez toi, est-ce que tu pries? Vous comprenez? Il est dangereux pour un chrétien de perdre son onction. Oui. Parce que aussitôt que tu as perdu l'onction, tu es vide. Satan ne va pas te laisser le temps. Hein? C'est pourquoi un enfant de Dieu doit toujours vivre la vie de repentance. Parce que le péché ouvre la porte à Satan. Le péché donne à Satan le droit légal de venir dans ta vie. Hein? Je répète ça tous les jours. Le péché a beaucoup de conséquences. La première conséquence des péchés, c'est que la main de Dieu n'est plus sur toi. C'est la première conséquence. La deuxième conséquence, tu donnes à Satan les droits. Ça dit, tu dis, Satan, je t'appartiens, viens. Hein? Je suis à toi, je viens me livrer. Tu viens te livrer toi-même à Satan. C'est ça la deuxième conséquence la plus terrible. Aussitôt que tu pêches, on dit que celui qui pêche est de Satan, et du malin. C'est ce que la Bible dit. Ça dit, si tu vis une vie de péché, tu dis, tu refuses le Dieu créateur, tu aimes ce que Satan fait. C'est une invitation solennelle à Satan de venir dans ta vie. C'est pourquoi on dit que chaque enfant de Dieu, avant de dormir, il doit toujours se repentir. Toujours. Hein? Toujours. Si maman Safi peut me permettre, de parler de toi. Quand maman Safi m'a connu en 2018, un jour, il est venu me parler ici, un pasteur qui dit, qu'est-ce que vous faites dans votre église? Oh non, repentance, il dit, mais ça c'est quelle église ça? Toujours repentance, c'est ça non? Moi j'ai dit, oui, moi j'ai dit, ma soeur, je ne connais pas ce prophète-là, mais éloigne-toi de lui. Hein? C'est ça? Aujourd'hui, le péché, pour nous les chrétiens, c'est devenu un fait banal. Et pourtant, le péché engendre notre péché. Vous savez ça? Le péché engendre Un autre péché. le péché engendre notre péché. Hein? Oui. Et regardons, le péché
de David. Ça a commencé par quoi? Avec Bathsheba. Ça a commencé par la convoitise. Ça n'a même pas commencé avec la convoitise, ça a commencé avec la paresse. La paresse, là, il pas dans la guerre. Hein? C'est ça, non? Oui. Ça a commencé avec la... Paresse. Et la paresse a fait quoi? A engendré quoi? Quel est l'autre péché? La convoitise des yeux. Il a vu une femme qui s'est baignée là. Hein? 2. Troisièmement, après, La mort. l'adultère. Ouais? Mhm. Après l'adultère, ça a engendré quoi encore? Ça fait déjà 3, hein? Allez-y. Ben, comment Tu es libre, maman, allez-y. Le Le mensonge. Oui. mensonge. Hein? Parce qu'il a appelé Iri. Il dit non, non, Iri, il est au front là-bas, amenez-le ici. Il faut que Iri rentre chez lui à la maison, qu'il couche avec sa femme, parce qu'il savait que la femme est déjà enceinte. Bako, c'est les amis. C'est pas ça? Oui. Hein? Ça a mené le mensonge. Ok? C'est un péché, non? Oui. Iri a refusé. Il dit comment moi je peux dormir dans ma chambre avec ma femme au moment où tout le monde est au front? Hein? Ça c'est 4, hein? Cinquièmement, avant l'assassinat même. Tu sais que faire boire quelqu'un, enivrer quelqu'un, c'est un péché. Hein? Il a enivré Iri. Il lui a bourré de l'alcool. Qui se saoule en fait, qui rentre toujours chez lui à la maison. L'homme a refusé. Ça fait déjà 5, hein? Après, c'était le meurtre. Ça fait 6. Hein? Vous venez? Oui. Un péché de la paresse qui a engendré 5 autres. Hein? On a déjà vu ça. Hein? Donc, il ne faut pas jouer avec les péchés. Les péchés que tu prends à la légère là, ça peut engendrer beaucoup de choses. Les péchés amènent un autre péché. Hein? Oui. Amen? Amen. Donc, il ne faut pas jouer avec les péchés. Je ne sais pas, ce n'était pas prévu dans tout ce que nous avons. On va faire beaucoup de choses aujourd'hui là. Hein? Mais ça va vous aider. Il faut avoir horreur du péché. Je ferme la parenthèse. Amen. Moi, j'avais la paresse de venir aujourd'hui. Hein?